Chcemy zamodleć za questo światu, żeby przez liturgię uświadczyć swoich wierzy. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za Maja Tarczyzna, żeby Jan Bóg chciał upływać pewnych dzieci. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za kwestię przerwy swojego grana apostolskiego, stanu biskupa Konstantyna Dominika. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za mediów wierzę, żeby Bóg ich łeb świętych wyjmał łaskę. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za wiernych Marii, żeby Bóg zjeździł na wieczny odpuścił. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za wszystkich, co dbadzą dobro naszej księżności ziemi, których rozwój i gospodarczy. Mają stara o nasza szczególną rodną wyra i piśmiennictwa, żeby ta robota była pewna. My Was prosimy. Chcemy zamodleć za nas fizycznie, żeby my z Matką Bożą dobrze mamy świętość dzieci. My Was prosimy.